Hello guys, atong pakan og manok guys ha, mga krrrr atong tawgon krrrr krrrr. Nara krrrr nara sila guys oh. Wow, arang kadako sa chicken. Krrrr. Na pangaon mo ha naman ning uban man nang nuol. Krrrr. Krrrr. Nara pagkaon guys. Charay. Wala si Jog guys. Pagkaon ni siya. Kadlok man sila dakpon. Uy, kaya ngon siguro sila gihawon. Amira bang tahigop og sabaw. Binisiyang manok sa bawon. Lami tangag kapayas. Tangad, mga lamas, bombay, loya. Guay kapayas, pwede kanang kuan sa yuti. Panool na mo. Kamon dakpon, magdakop kog usa kay og ihawon. Kaway sudan. Joke. Nabitaw na isda. Makabong ni isda kadug jag kaon. Pamahaw. Tuwahon odto. Pinirito hapon inuunan na kanalaman na kay sawa. Dili na mo dili kay dakpon mo na ho. Joke.